kutlama programına hepiniz hoş geldiniz. Program akışını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, anaokulu öğrencilerinin koro performansı, Serdivan Anaokulu öğrencilerinin dans gösterisi, lise vals, ilkokul öğrencilerinin koro performansı, jimnastik gösterimi, ortaokul lise öğrencilerimizin koro performansı kapanır. Bugün yarınlarımızın mimarı Atatürk'ün bize Cumhuriyeti armağan edişinin 96. yıl dönümüdür. Bu tarihi gün bizi biz yapan ortak değerlerimiz etrafında her zamankinden daha güçlü bir şekilde kenetlenme günüdür. Türk olmak, gurur duymaktır şanlı bir tarihe sahip olduğum için. Türk olmak, özgür olmaktır hürriyeti damarlarında taşıdığım için. Mutlu olmaktır Türk olduğunu söylemekten. Türk olmak, tüyleri diken diken olmaktır İstiklal Marşı'nı dinlerken. Sizleri öncelikle Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyetin kurulmasında emeği geçen tüm şehitlerimizin anısına 1 dakikalık saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağı, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Karaman Kampüsü anaokulu öğrencilerin hazırlamış olduğu koro performansı sizlerle.
korku ne keder. Gölgende bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar. Yurda ay yıldızlarının ışığı yeter. Serdivan Kampüsü Anaokulu öğrencilerinin dans performanslarını sergilemeleri için sahneye davet ediyorum.
vatanı söyler. Değil mi ki vatan olacağız bir gün? Değil mi ki üstümüzde bitecek? Kimsesiz otlar, al gelincikler. Bizim yürüyüşümüz vatanı söyler. Şimdi vals gösterilerini sergilemek üzere arkadaşlarımızı sahneye davet ediyorum. Her bayram gelişinde aklıma Atatürk'üm gelir. Görürüm onu Kocatepe'de düşünür. Halkım diye, anam diye, vatanım diye. Umut bir ışıktır gözlerinde. Karaman Kampüsü ilkokul öğrencilerimizi koro performanslarını sergilemeleri için sahneye davet ediyorum.
Selam olsun halkıma, ulusuma, yurduma. Hürriyetin temelini Cumhuriyet yazdırdık. Yurduma güvenlik verene selam, selam yurduma.
Coşmuştur al bayrağım, başımızda gezdirdik. Şimdi jimnastik performansını sergilemesi için arkadaşımızı sahneye davet ediyorum. Chega lá, coração fica na rede. Olá, olá. Dare you? Let go. Let go. Let go. Let go. Feel how the planets become one. It's like the drum to that's the rhythm. Hear the whistle, kick the ball. The entire world soars like an eagle in the overplay. Like we dance, we live today. There's no tomorrow. We fall behind in this place. There's no space for fear or sorrow. Is it true that you want it? Then act like you mean it. With everyone watching, it's truth or dare. Can you feel it? La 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 How dare you? Let go. Let go. You have it right. It's the Göller çıkabildi, uçabildiyse benimdir. Tarihi kendin yazıyorsan, tarih senin eserindir. Bahset de bugün sade günün mucizesinden, insan utanır sonra yarın kendi sesinden. Ortaokul lise öğrencilerimizi para performanslarını sergilemeleri için sahneye davet ediyorum.
Askeri Şerla Mustafa Kemal Paşa, Askeri Şerla Mustafa Kemal Paşa, askeri milletin baylarına çok yaşa, askeri
zaferleri kazandıran şehitler. Ey hürriyet yolunda can veren koç yiğitler. Ey kahraman Atatürk, sizlere minnettarız. Rahat rahat uyuyun, nöbette bizler varız. İçimizdeki Cumhuriyet ateşi hiç sönmesin. Cumhuriyetimizin daha nice yıllarında şanlı bayrağını göklerde dalgalandırmaya gençler adına söz veriyoruz. çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Altın yazılacak mücevher yaşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Altın yazılacak mücevher yaşa.
Paşa yaşa, altın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, altın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, altın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı